Yuqalu yu'ta bil fahish al mutafahish yaumal qiyamah fi surati kalbin au fi jaufi kalbin. Ha. Dan berkata Ibrahim bin Maisarah, dikatakan, didatangkan dengan orang yang buruk. Artinya buruk tutur, buruk perilaku. Ha. Wal mutafahish, ureuëng yang memberatkan diri untuk berlaku buruk pada hari kiamat pada rupa anjing. Singoh uroe kiamat, ureuëng nyang hana gét perilaku, tutoe hana gét, nyan teugeubangkét singoh lagée hi asée. Ya, hana taturi lé. Hi asée. Kiban? Ha, hai gen, nyan kan tatu'oh kondisi teungoh ujeuen. Rayeuk tu. Ya lah, bupu. Dan cocok kan? Kan tatu'oh kan tapeunyum. Kan tapeunyum-peunyum. Tapeugah haba ngon ureuëng klo. Nyan hana masalah. Nyan hana rayeuk, hana deungoe, kan? Nyoe kan ureuëng normal. Tau walau bebe raya ada beutôi sakét peunyum-peunyum ke. Kan? Ha, hai kan deuh ureuëng ladôm meututoe hana malée. Ya? Hana malée, peuduek aju keu geupeugah haba aju peue nyang roh hana geu-eu geuniréng. Ha? Deuh hana etika. Nyan ka tatu'oh. Sabab persoalan nyan tergantung kondisi dan situasi gét hana gét nyan. Ha, kadang tu na sesuatu hana menyakiti perasaan. Ya kan? Ha. Soe nyang peugah, soe nyang deungoe, kondisi teungoh pakiban. Nyan keuh na timbangan jih. Kadang inoe meunoe moto keuneuk beurangkat, ureuëng teungoh laloe geudeh, kiban bék rayeuk tameusu. Ka? Enteuk tinggai moto ka tinggai gobnyan sidroe, kan beubagah itu jak kan beurayeuk. Ya kan? Payah tameuhôi, hai nguati keupeue bagah. Peue kadang lam inan. Wah, hai. Jeuet teuma enteuk soe tutoe, nyang bék enteuk aneuëk lagée nyan, ka hana gét cit. Meunyoe ureuëng chik meututoe lagée nyan keu aneuëk geuh, ka hana peue-peue kan. Ya, cuma meuseu aneuëk meututoe. Kan beda lom ngon ureuëng chik. Nyoe rayeuk su ureuëng chik bacut wajar. Tapi meunyoe aneuëk kadang hana wajar. Makanya na pertimbangan. Kan na perasaan, kan. Bak perasaan yang normal. Au fi jaufi kalbin, atau lam na saboh riwayat teuk geupeugah keu rupa gobnyan asée. Gobnyan lam rongga asée. Ha, lam babah asée dia. Geupeuduek. Meunyoe jih hi ju asée. Kan? Ha. Baru watée geumeuhôi sidroe-droe baru taturi. Bak hi asée. Bak geumeuhôi inan kan? Ha. Husein. Sa ijak apa jih Husein nyan keuji that jameun. Ka hi asée. Eh, si Husein nyoe. Baru tateupeue si Husein hi asée. Meusti meusapat mandum hi asée saboh rombongan ureuëng nyan. Ya kan? Wa qala al-Ahnaf bin Qais, berkatalah Ahnaf bin Qais. Peue peugah lé Ahnaf bin Qais, "Ala ukhbirukum bi adwa idda?" Adakah tidak aku kabarkan akan kamu dengan yang paling berpenyakit-penyakit, penyakit yang paling berat? Ha. Ha, penyakit yang paling berat, adwa idda, yang paling berat penyakit, lisanul bazi, lidah yang kotor. Ha, lidah kan, kuto, meututoe kata kuto. Ha. Artinya, peugah hal-hal yang kotor, lagée ideh peue peugah bazi, ha. Yaitu tutoe nyang kuto. Nyang peugah lé Ahnaf, yang paling penyakit, yang paling berat jih keu penyakit, lidah yang kuto, wa khuluqud dani, dan akhlak yang buruk. Nyan brat that penyakit. Watée peugah nyan penyakit kronis parah, payah peuubat. Ha, Teudaeu kututoe hana gét, peubat, bék meunan, beuseuhat. Beuseuhat lidah nyan. Ha, atau brok akai, brok akhlak, nyan peunyakét bahaya jih. Geutanyoe nyang ceupat tapeuubat, peunyakét tuboh teuh. Padahai nyang peureulée peuubat akai. Akai bék peunyakét, nyan nyang kubrat. Karena meunyoe brok tutoe, beutôi-beutôi peunyakét, watée rhot ateueh peunoh ureuëng laén kan sakét punyueng-punyueng gob. Sakét até-até gob kan. Beutôi-beutôi menyakiti kheun peunyakét. Ha. Tahu brat sakét até ngon sakét cut niet teuh. Brat sakét até kan? Até kheun nyan sakét ham lalang tuleueng keudeh sakét teuh, teutahe-tahe keudeh ureuëng nyan. Tuhan peugah pih. Ngon tutoe nyang sakét. Meunyoe keunong tuleueng gasien, wah geuh tagusok-gusok ka puléh. Tapi meunyoe sakét até ngon tutoe nyang brok, meunan cit akhlak nyang peunyakét paleng brat. Ha, peunyakét untuk diri sendiri. Ha, hana bahagia ureuëng brok akhlak. Walaupun geuh nyan ureuëng brok akhlak gadoh geupeugeusalah gob, padahai salah droe geuh. Ha, han pernah teunang até. Keubah lé hana. Fahazihi muzimmatul fahsyi. Maka ini itu geupeugah teuntang teucela buet keuji. Fa amma hadduhu. Dan adapun hadnya, artinya definisi kiban ukuran keuji, wa haqiqatuhu. Nah, makna tutoe keuji, tutoe nyang kotor, kiban makna jih. Peugah teuk, adapun hadnya, batasannya atau definisinya dan hakikatnya, fahuwa ta'bir anil umuril mustaqbahah bil ibaratis sarihah. Nyan makna bazi. Tutoe, kuto lidah, kuto tu, tutoe. Mengibaratkan daripada urusan-urusan perkara yang buruk dengan ibarat yang terang-terangan. Ha, sesuatu yang buruk lam pandangan, taucapkan dengan bahasa yang terang. Ék na brok? Ha, bék trang that tapeugah jih. Atau peue nyang peureulée tasom, meunyoe payah som, nyan bék peutrang bak peugah. Ya kan? Ata nyang teusom, bék teupeutrang tapeugah. Hai deh kan ka tasom, tasok luwa-luwa, tasok bajée-bajée, tasom. Itu tak peutrang dia tapeugah. Peugah som sit jih. Meubak buet pih ka ta. Meunan cit peue mantong nyang laén nyang peureulée som, memalukan, nyoe deuh, maka bék taucapkan terang-terangan. Mita bahasa nyang nyan bacut. Nyang menutupi. Lagée lé peugah contoh meuneuke, ciret bék takheun langsong ciret. Ha? Naga ada jeuet mita kata-kata nyang bék trang that. Wa aktsaru dzalika yajri fi alfazil wika. Ha. Wa ma yata'allaqu bihi. Ha. Dan kebanyakan demikian terjadi bak lafaz-lafaz yang berkaitan dengan wika, hubungan suami istri dan barang sangkut ngon nyan. Nyang bék peugah trang-trang that jih. Soe bacut. Ha, hana peureulée jak peugah trang-trangan. Fa inna li ahlil fasad ibaratun sarihatun fahisyatun yasta'milunaha fihi. Karena, bah sungguh bagi ahli fasad, ureuëng nyang brok, kelompok manusia yang tidak baik, yang buruk, ha, itu ibarat yang trang, yang keji, yang ipakai akannya padanya. Ha, meunyoe ureuëng hana gét, ipakai aju bahasa nyan. Ureuëng hana gét akhlak, hana sopan, hana etika, nyan bahasa pasaran ureuëng nyan. Hana masalah. Bak geuh nyan, bak peurasaan droe geuh hana masalah. Ureuëng deungoe pih hana masalah, ureuëng peugah pih han jeuet keu masalah. Hai bahasa pasaran. Tapi bak ureuëng gét, nyan ka geuhon geuh. Ya kan? Ka sakét punyueng-punyueng geuh, ka hana mangat ju peurasaan watée deungoe meunan. Nyan kheun tutoe nyang kotor. Wa ahlu salah, dan ahli salah, orang yang baik-baik, yatahasyauna anha, menghindar daripada lagée nyan. Han geutem meututoe-meututoe nyang lagée nyan kotor. Ha, meunyoe ureuëng nyang baik. Bal yaknuna anha, malah tetapi mengkinayah daripadanya. Ngon bahasa nyang kinayah lagée nyan. Ha, bahasa hana trang. Paléng bahasa sindiran. Geupeugah tai geuniréng-giréng nyan. Meunyoe ék, peugah jak WC, WC kan geuniréng ék. Peugah tai geuniréng mantong. Bék langsong nah. Bék tembak-tembak langsong laju hana gét meunan. Ha. Walaupun beutôi keudeh. Han jeuet tapeugah, mampu salah teuma kan beutôi talôn peugah. Kan masalah beutôi, antara beutôi dengan baik kadang beda. Meunyoe hana beutôi, sulet. Tapi kon watée-watée ka beutôi hana dosa. Sesuatu yang beutôi, watée taucapkan dengan bahasa yang salah, itu salah cit. Ha, muphom kan? Ha, nyang bék peugah meunan, "Mah, na salah, mak, na salah mak lôn peugah." Hon jak kuat tu'ék. Hai bék meunan cara meututoe. Mangkat. Ni lagée pakak pluek hana teungoh peugah haba. Hana deuh keudeh, hana pendidikan, kan masalah benar dan salah. Ha. Kiban? Nyang keu, nyoe nyang peureulée ureuëng beuet. Ureuëng Aceh nyang hana geubeuet, saban cit. Karena soal jih alah bisa karena biasa. Tanyoe terbiasa lagée nyan. Ya kan? Ha. Pertama, meunyoe manusia, bahasa pertama, bahasa ibu. Watée ka lheueh rumoh lagée nyan biasa jeuet keu pasaran ayue. Jadi ka meunyoe hidayah kok hék teuh. Teutrok keunoe dayah hék teuh. Ijih bahasa pasaran. Na aneuk miet nyang sopan. Ijih ka meutete. Isi jih pasaran. Ya kan? Ha, ijih biasa deungoe ijih pih biasa, i rumoh kon biasa. Jadi bak setelnya hék jih. Wa yadulluna 'alaiha birrumuz, dan menunjuki mereka itu orang baik-baik di atas yang keji-keji dengan isyarah. Ha, ngon isyarah mantong, ngon kinayah mantong. Pokok jih hana terang-terangan. Fayazkuruna ma yuqaribuha wa yata'allaqu biha. Maka menyebut oleh mereka itu akan barang-barang yang mendekati akannya dan yang berkaitan dengannya. Hana geupeugah langsung. Ha, geupeugah nyang toe-toe ngon ata nyan. Ha. Kiban neubeuet contoh, waqala Ibnu Abbas, dan berkatalah Ibnu Abbas, "Innallaha hayyun karimun." Bahwa sungguh Allah itu yang hayyun, yang hidup, lagi yang mulia, ya'fu, pemaaf, wa yaknu, dan kinayah, ya Allah. Allah sendiri, pertama Allah hidup, mulia, pemaaf. Dan Allah sendiri watée geupeutreun wahyu di dalam Al-Quran, geuyue bahasakan dengan bahasa kinayah. Kana bilamsi anil jima, geukinayah dengan sentuh daripada bersetubuh. Ha, keu lamsi, hana geukheun jima aju. Ha. Fal masis wal lamsu wad dukhul was suhbah kinayatun anil liqa. Maka masis pih, kata-kata masis nyoe bahasa Arab, lumsu, dukhul, suhbah, bersahabat, kinayah daripada bersetubuh. Hana takheun bahasa nyang tadi jeuet kheun ju. Nyoe kan? Walaupun nyoe keudeh. Walaisat bifahisyah, dan tiada kata-kata masis, lumsu, dukhul, suhbah, nyan hana keuchik. Hana geupeugah ju wika. Nan lah. Wa hunaka ibaratun fahisyatun yustaqbahu zikruha. Ha, dan di sana itu ada ibarat yang keji, yang dipandang buruk sebutnya. Sementara na tutoe, na bahasa nyang keji. Ha. Tapi hana pakai nyang keji nyan. Hai setiap sesuatu na bahasa nyang leubeh sopan, na bahasa kotor. Kan na jih. Tapi orang baik memilih bahasa yang lebih baik. Orang tidak baik memilih bahasa yang tidak baik. Ha, karena perilaku baik deuh bak tutur kata, deuh bak sikap, bak perilaku. Wa yusta'malu aktsaruha fi syatmi wa ta'yir. Dan dipakai akan kebanyakannya kata kotor dalam caci maki, watèe ureueng teumeunak, wa ta'yir, taneuk peumalèe gob. Biasa taneuk peumalèe gob. Ha, taneuk seueb gob, taneuk teunak gob, taneuk peujatoh gob, peumalèe gob. Nyan dengan kata-kata kotor. Kebiasaan jih nyang pakai inan. Meunyoe ata nyang pakai di saat mencaci maki, pakai di saat mempermalukan orang, bèk jeuet keu bahasa pasaran lah nyan. Ha, ata ipakai-pakai keudeh, bèk tapakai jeuet keu bahasa pasar. Igoe ipakai keu bak teumpat brok, keupeue tapakai bak teumpat gèt. Ya kan? Ha, bèk meudok ata ngon sudok èk, tak sudok bu. Kan cocok, eh? Ha, ata ideh nyan, ata nyan ipakai untuk peugleh-peugleh èk, eh. Sudok ka tak peugèt, tak sudok tak beujoh bu ngon ata nyan. Meunan lah bahasa. Nyoe pakai ho, keudeh meunan pakai. Bèk ya pakai bak nyang baik-baik. Wa hadzihil ibarat mutafawitatun fil fahsyi. Dan ini ibarat-ibarat nyan mandum, kata-kata, kata nyan mandum yang buruk-buruk, itu lebih kurang pada keji. Cuman yang kata-kata keji nyan pih na lebih kurang, na yang brat. Meuklok keudeh, meurasa, meura, até dia lé ureueng. Na nyang kureueng beucut, pih keji cit. Meutingkat-tingkat, kan? Wa ba'duha afhasyu min ba'din. Sebahagian lebih keji daripada sebahagian. Na brat keji, na keji bacut, na sedang. Ha, tapi boh nyang bacut, boh nyang brat, tinggalkan. Cari cara berkata-kata yang baik. Wa rubbama ikhtalafa dzalika bi'adatil bilad. Ha. Dan kadang-kadang berbeda demikian dengan kebiasaan negeri. Laén nanggroe laén. Jadi hana jeuet tapeusaban mandum. Na daerah tutoe nyan hana keji. Na kawasan laén tutoe nyan ke, jadi beda jih. Jadi hana jeuet tapeusaban mandum. Ha, maka tergantung teuh nanggroe, bahasa soe po nyan. Ha. Ha, meusti tanyoe bahasa tanyoe ureueng Indonesia takheun butuh. Hana masalah kan? Cit meututoe Malaysia, hana jeuet meuideungoe pih. Ha, karena laén nanggroe, ideh brok. Bak tanyoe nyan hana brok. Ka. Muphom kan? Wa awailuha makruhah, wa awakhiruha mahdzurah. Dan yang awalnya keji itu makruh, dan yang akhirnya keji itu diharamkan. Ladôm keji bacut hana brat, nyan makruh. Tapi meunyoe keji nyan brat, ha, hareuem. Cuman brat ngon hana brat, tergantung tempat, tergantung kawasan. Berbeda tempat, berbeda keji. Ya, nyan menurut perasaan ureueng ramé. Wa bainahuma darajatun yataraddadu fiha. Dan antara yang paling awai brok, brok bacut, keji bacut, ngon keji that itu na derajat yang diragukan padanya. Ha, cuman antara brok that ngon gèt that, meunyoe nyang brat brok ka pasti hareuem. Meunyoe nyang brat kureueng brok, nyan meukruh. Man antara nyan keu na dum, nyan hina ngon ka syubhat. Na nyang toe keu hareuem, na nyang toe keu meukruh. Cuma nyang gèt pih jiôh ju. Peue hareuem, peue na dosa, peue hana, ya trok keudeh uroe akhirat. Baru tatu'oh. Ha. Walaisa yakhtassu hadza bil wiqa. Ha. Dan tidaklah ini kata-kata buruk khusus dengan persoalan dengan hubungan suami, Kon tutoe nyang berkaitan ngon nyan tok nyang peugah brok. Bal al-kinayah bi qada'il hajat anil bauli, mal, tetapi kinayah dengan qada hajat daripada baul. Meunyoe bunoe kan berkaitan dengan masis, lumsu kan, wika. Tapi hana guna inan, apalagi gaya nyan cit. Malah bak qada hajat tanyoe pih daripada bauli. Watée jak toh iék keu ngon qada hajat. Hana peugah, jak toh iék. Hana meunan ju langsong. Ha, teumitalah bahasa tanyoe teuh tutoe nyang leubeh sopan. Ha, nyan pane nyoe jeulaih lam bahasa Arab, tapi tanyoe bahasa droe teuh keuna nyang leubeh sopan nyan tapakée. Meurunoe watée nyan. Kan? Ha. Wal ghaid aula min lafzi taghawud. Ha, ideh peugah meunoe, qada hajat keu bauli geukheun toh iék. Ha, nyoe tapeugah meunoe muphom. Mantong nyoe hana muphom, muphom surah tu. Ha, peureulée tu muphom surah nyang hana peue-peue. Kan? Ha, nyang jeuet keu gata keu muphom. Beda gata that surah im tadi. Banda keunoe-keunoe hana muphom surah, hana ilmu, hana ilmu, ma muphom hana masalah. Ha, bauli nyan bahasa Arab, meunyoe tanyoe bukon, itu iék. Nyan leubeh gét kheun, ya qada ha. Ha, bék langsong, atau jak u toilet, jak keudeh, nyang bék peugah teumpat jih kan. Ha, atau nyoe di sagoe nyan siat. Ha, meunan lah. Ghaid aula min lafzi taghawud wal khara wa ghairihima. Ghaid, kata-kata ghaid bahasa Arab, nyoe taboh makna tanyoe toh ék tadi, tapi ghaid, nyoe kata-kata ghaid leubeh aula daripada lafaz taghawud dan khara menyangkut dengan jak qada hajat nyan. Nyan tu bahasa Arab, tanyoe nyoe kon bahasa droe tu. Wa ghairihima, dan lain keduanya. Fa inna hadza aidan mimma yukhfa. Karena basungguh ini jak qada hajat, jak WC nyan, toh ék, toh iék, nyoe sesuatu yang disembunyikan kan? Ini nyang hana keu teungoh taduek-duek tapajoh bu, toh ju ék geunaréng bu keunan. Kita ék raya taduek. Hana, payah jak musom keudeh. Ya kan? Meunyoe hana WC uteuen-uteuen payah mita, jak padek droe lom. Nyoe kan atas sesuatu yang disembunyikan. Wa kullu ma yukhfa yustahya minhu. Sesuatu yang disembunyikan itu malu daripadanya. Teuntée nyan na malée kan? Sesuatu yang payah tasom tanda sesuatu yang memalukan. Fala yanbaghi ayyuzkara alfazuhu sarihah. Maka tidak sepatutnya bah disebutkan dengan kata-kata yang jelas, yang terang. Buet payah tasom, bak tutoe som cit, buet hanjeuet trang, bak buet ideh hanjeuet trang, terang-terangan. Tutoe juga bék terang-terang. Sesuatu yang disembunyikan dalam berbicara juga jangan terang-terangan. Nah. Bukan? Wa kadzalika yustahsanu fil adat kinayah anin nisa. Dan seperti demikian, dianggap baik pula pada kebiasaan kinayah daripada perempuan. Ha, ureuëng na pasangan, geupeugah keu pasangan, ya, ureuëng inong dengan kinayah, fala yuqalu. Maka tidak dikatakan, "Qalat zaujatuka kadza," berkatalah istrimu seperti demikian. Bahasa Arab kheun zaujah, peurumoh kah peugah meunoe. Ha. Nyang geukinayah bal yuqalu, qila fil hujrah, dikatakan ideh di rumah atau di kamar. Au min wara'i sitri, ideh likot tabeng na berita. Au qalat ummul aulad, berkata ibu anak, kheun ibu anak-anak atau na bahasa ideh rumoh. Hana peugah ureuëng langsong, hana peugah peurumoh kah. Hai, peugah meunoe. Keu haba dari rumoh kah? Atau haba dari apa? Ideh keu tabeng ideh, atau keu lé mi mak aneuk, ibu anak, nyan leubeh sopan. Fatalattuf, maka lembut pada ini segala lafaz itu terpuji. Dengan bahasa-bahasa yang sopan, yang lembut, itu lebih, wa tasrih fiha yufdi ilal fahsyi. Terang-terangan padanya membawa kepada keji. Meunyoe tapeugah ata nyang terang-terangan, ha, jeulaih-jeulaih that, nyan rhot keu keji. Wa kadzalika man bihi uyubun yustahya minha, fala yanbaghi an yu'abbara anha bi sarihi lafziha. Seperti demikian orang dengannya itu ada keaiban, ada kekurangan-kekurangan yang dimalukan daripadanya, yang memalukan daripadanya. Maka tidak sepatutnya bahwa diibaratkan daripadanya dengan terangan lafaznya. Ha. Na peunyakét, na sesuatu yang memalukan, jeuet keu aéb sidroe-droe ureuëng. Nyan watée tabicara teuntang geuh nyan, bék terang-terangan. Kal barsi lagée supak peugah. Ha. Wal qar'i, qar'i botak. Hai ureuëng duroh ôk. Wal bawasir, ambeuen, inoe. Nyan nyoe basa Arab, bawasir, han geubi kheun bawasir. Nyoe tanyoe takheun meunoe, peue sakét, sakét tusuk lubo takheun. Malée gob-gob mubayang keu keulubo ureuëng nyan laju kan, malée gob tapeugah peue sakét nyan. Tusuk lubo geutusuk takheun. Hai bawasir. Maka malée tadeungoe gob geusöm lom, hai jeuet peugah pih bak gob nyan tusuk lubo geuh. Keudeh jih ubak dokto, hai jijak, wéh jipui dokto. Ih, tanyoe trang-trangan gaya meunangkok brat tusuk lubo, ka tapeugah lé keudeh. Kan? Ha. Toh supak, ha, meunan lah. Nyang pakai perasaan lah. Bal yuqalu al-arid alladzi yashkuhu. Malah dikatakan al-arid, arid sesuatu yang terjadi, na kejadian yang mengeluh, na keluhan, ya. Leubeh gét meunan, na sesuatu keluh, meunyoe basa tanyoe, meunyoe idéh arid, na kejadian yang keluhkan. Leubeh gét, bék tapeugah, peubuet ilée geujak keunan, lubo geutusuk. Ha, malée gob-gob, kan? Kiban si na keluhan, nyang bacut geuh mubat, sakét. Kan leubeh gét. Peue urosan meusihat hana tapeugah, kan peue meunteri tapeugah. Hanya itu tajoe-tajoe si tamit alasan keu ngat jeulaih na. Sinan alasan tajoe tapeubutôi tasalah. Ha, atau keu meunan mangkon. Ya, ka peugah nyang ka meunan keu beutôi keu peugah cit nyang bak droe geuh. Hai ka meunan. Peue bangai lé. Hai dah pikir, ya. Nyang keu sedih memang nyoe bangai deh. Hana ileumèe. Wa ma yajra majrahu, dan barang yang berlaku pada tempat berlakunya. Nyang peuphom juga roh hai tapeugah jai that dum. Kan? Ci punyueng-punyueng. Fat tasrih bidzalika dakhilun fil fahsyi. Maka tasrih, terang-terangan dengan demikian itu masuk dalam keji. Jangan je, ha. Wa jami'u dzalika min afatil lisan. Semua demikian itu daripada keburukan lidah, ya. Bala lidah, ya. Dalam dosa dan nampu. Ka hana dosa, hana pahala. Nyoe tahindari nyang gét-gét, meunyoe taniet lam agama, na pahala. Bak tameututoe na pahala. Pakon nyoe sopan? Karena geuyue lam agama, tameututoe karena Allah, karena pahala kan? Kan bak meuratéb mantong meupahala teuh. Hai meusé bak tingkat nyang ubit keu jih, meukruh meusé jih. Tapi tatinggai jih karena pahala teuh. Ya kan? Ha. Walaupun hana dosa, meunyoe nyang brat keu jih cit. Meunyoe tapeubuet dosa teuh, meunyoe tatinggai na pahala. Qala Ala bin Harun, geupeugah lé Ala bin Harun, "Kana Umar ibnu Abdul Aziz yatahaffazu fi mantiqihi." Adalah Umar ibnu Abdul Aziz, itu Umar bin Abdul Aziz, sidroe raja nyang paling saleh, paling zahid. Menjaga ia, memelihara ia pada tutur katanya. Geuhnyan cukup gét geujaga tutoe geuh. Ha. Fakharaja tahta ibtihi kharrajun. Maka keluarlah di bawah ketiaknya kharrat. Ai timoh tumuet peue keumbirém nyoe. Gét tumuet. Ka ai timoh tumuet lam geutiek geuh, yub geutiek geuh. Fa atainahu, maka kami datangi akannya, nas'aluhu, kami tanya akannya. Peugah lé Ala, kamoe meujak kunjong gobnyan. Apa jih nyan teungoh sakét, beudôh barah lam geutiek geuh. Ha, trok ureuëng Ala nyan bin Harun, peugah geutanyong. Fa nas'aluhu linara ma yaqulu, supaya kami lihat apa dikata. Ya, gobnyan ka sakét geutiek, geusaja geujak geunak tanyong, pakiban cara geupeugah. Karena terkenal, gobnyan sangat sopan berbicara. Umar bin Abdul Aziz cukup geuh, geujeuram tutoe, hana beurangkaho, cukup geujaga tutoe geuh. Geuteupeue teuk nyan kai timoh lam geutiek geuh. Geuneuk ata nyan kon peureulée teupeue ata timoh lam geutiek geuh, sika geuteupeue. Pakiban geuucapkan. Iban geupeugah teuntang ata lam geutiek geuh. Faqulna min aina kharaja. Hai pat iteubiet ilée timoh nyan. Pat iteubiet ilée nyang kharat atau timoh nyan teupat teuh droe teubiet beurah sakét nyan. Ha, teupat teuh, peurah-peurah na teupeue yue geutiek. Faqala min batinil yad, daripada batin tangan. Hana geupeugah geutiek. Daripada batin tangan. Nah, geujaweueb. Nyan ban. Kok jih meunoe sopan dah. Ha, ka nyang kana tabeuh laju. Memang meunyoe hana biasa, brat teuh. Ya kan? Hai meusu ureuëng biasa keungke nyang bak geukheun lôn nyang geuhon abah geuh. Ya kan? Nyoe ureuëng ka biasa, hana masalah. Peue lom tayue kheun lôn tuan. Nyang ka hana lé geuh. Gli gaju lé dah gli. Tapi teuka biasa boh pane. Ha, nyan teugantung gaya biasa kan. Pulai tanyoe meusu beurokon meudeh, watée tabalek peugah haba, hai pajan kai ron. Bukan sakét. Beurokon ya, beuet datu ya. Laén dah ka peugah haba lé nyoe. Ha, kadang si dia jek tu, nyang beuet datu kan. Hai, ya, ya. Beutôi lah ikheun. Tapi adak tapeubuet gét ikheun di. Ya. Sampai dah peurumeuen, dah peubatak roh taju. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ila majumah.